Noël, c'est la fête des enfants sur Brezhoweb. Pour Noël, Brezhoweb vous propose de nombreux programmes en breton pour toute la famille à regarder gratuitement sur brezhoweb.bzh. Nous partons à la recherche de la neige de Noël. Demat dit, Freeman. Un dra bennak a c'hellan ober evidout. Evit ma vo brav buhez hoc'h eriadenn, vefe mat e teufe buan-buan an erc'h. Ac'hann al lec'h. An erc'h. On court la Redadec sur Brezhoweb avec du fromage. Chañs vat gant o hent kenstriverien ha diwallit d'o formaj. E vo rot formaj d'an digouez trec'h ebet. Noël, c'est aussi de nouveaux dessins animés en breton sur Brezhoweb pour les tout petits et pour les plus grands aussi. Mare, kabon d'ober gwella. Da dro di baotik. Sañset peus da vezañ spontet ganit. Met on mignon. Un dreber silzi kroaz, ez vije bet pilet sur gant klemm ivez. Kavout a ra dit e oa bet tizhet gant klemm evit gwir. Noël, c'est aussi l'époque des veillées et des contes pour toute la famille, de 7 à 77 ans. Din eus goulet, ma penaos teus graet te tad a dreuziñ ar rinier-mañ, ledan eo mestra. Hag aze, al louarn en eus soñjet, ah, marteze 'mije on taol d'ober. Nozvezh ar pellgent a zo nozvezh Nedeleg. Setu goudret gwechall oe gwechall. Et si vous ne parlez pas encore breton, vous pouvez venir profiter de tous nos autres programmes sous-titrés en français, ainsi que du meilleur de la musique de Noël en breton. E-pad ur miz 'meus goulennet profoù gant Tad Nedeleg. E-pad ur miz 'meus goulennet profoù gant Tad Nedeleg. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh, a-benn arc'hoazh. Noz an Nedeleg e bremañ a-benn arc'hoazh ni vo koutant. Noz an Nedeleg e bremañ. Joyeux Noël à tous, en breton et sur Brezhoweb. Nedeleg laouen deoc'h. Ur bloavezh mat e zouetan deoc'h dimeus a-greiz ma c'halon. Ouzhpenn e suplian Jezuz da reiñ e venediksion. War ho tud ha war ho loened, d'ar re gozh prosperite, avantur vat d'ar re yaouank hag ar baradoz goude.